Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor adijja Ruáingga zati báiyain? Ze zeçé asó beggúnoré Allah pake sói salamot raikké buli acá gorómor. Alhamdulillah, Allah Robbul Izzote moré yó beci aramiyotor sáte raikké, Allah pakor biyantahá cúkuriya. Te hás gorí de asé, mui hoitá somodde kessú ferecani hotá loiyaré de asé házir óiyum. Toi mui kiyólla eén ferecani óiyum hoitó sailé, yián bana mui buzíle noóibo, onoráre zanai diya foribó. Te hás gorí ottó ibár mazé wajá óiye dé añára ferecan ki diyan. Kessú manúicor uore ferecan ówa foijjé dé. Ziín niki Bangladecór kemor mazé uggúa ijlas goijjé, demonstration, dhoóñr uggúa hórtal goijjé, manúic inor babute hotá hoibólla buli de asé mui hotáre cúru gorómor. Onorá diyan diyaré fúni saiyó hotágin hondila gorí hoóm diyan. Toi Bangladecór kemor mazé zibá ijlas goijjé, íba uggúa dhoóñr uggúa de asé ijlas. Híba dekíyoré de asé kessú Arkanot asé dé Mok ókkol, Mok bagi ókkol, tará tórok kiyamikkáma óil, dhoóñr ail. Hon hotálla buli óile, e manúic iíne zodi aáiyoré Arkanor zobinot hók tuadde óile, te Mogor sinta óiye dé ki añára hók ziín niki dhahaiti gorí harílor, iínoré keéngorí sóoli fariyum. Iín de ódode añáráttu mariyaré Ruáinggaye lofálaibou. Ar de asé tará loibou de yíanor mazé yó kamiyab óibou, edún manúic iín Arkanot aiyédde óile. Yían buzíyaré Moge ekkená gorí dhoóñr ail, tórok kaiya óil. Lekin Moge foóila dhoóñr aiyé dé háñsa dhoóñr híyan Mogottú ehón neeli giyé goi. Kiyólla manúic iín honóikka zadde, dahá nozadde hísabe. Ze manúic iíne Mogoré dóñk diyé Arkanot zai Mok bagir loi larái goríbou buli hoi. Manúic iín beggún nizam maijjé, fanir mazé dhum maijjé, hon nizam mari táikki de yíanolla buli Moge buzí faijjé dé hondilla. Manúic iín eçé nuaibóu, manúic iíne añáráre dóñk diyé dé. Dóñk diyé dé óile añáráttu dhoóñra noforer, héen goiyáre. Toi ehón Mok bagi ókkolé Arkanor zobinor mazé, hás gorí Mondu Busdongor mazé, toi de asé tará tezir sáte de asé tarár giya barái félaiye, hángama ókkol. Uikkáttú, ikkáttu Mok bagi aáiyaré de asé bóri giyé goi, yáto Mondu mazé, Busdongor mazé, diyan zaga inor mazé Mok bagi zikkáttu fare híkkáttu góli aiccé, beci beci ói giyé, agottún aró beci ói giyé, kiyólla ói giyé dé. Bangladecór kemor mazé zibá uggúa ijlas gorí ar Mogoré dóñk diyé, e híanolla buli Moge de asé, Ruáinggaré loito nodiyum, ódode Mondu Busdong añárar átot, añárar kobzar mazé táke bana añára sóoliyum engoi. Ar de asé Bangladecóttu manúic iín aiyédde óileyó, aáiyaré góli nofare fán. Añára de asé mukabela goríyum engoi Moge de asé, Mogor pawar barái félai, Mok bagi barái diyóre Mondu Busdongor mazé aiyóre zulum gorér goi Ruáinggaré. Ruáingga kessú Mondur uttore asé, ar kessú Busdongot asé, manúic túra gorí manúic asé de inoré zulum gorí fare fán mouka yián hontará gorí diyé dé. Bangladecór kemor mazé zibá ijlas goijjé, ijlas íba gorónor zoriya zulum bari giyé goi. Toi onorá zettór ham gorí nofaribá, ettór gal mariyaré ar ekzonor uore kiyólla zulum félaila, zulum baráila, yián hoitó mone hoór. Toi Arkanor mazé túra gorí manúic asé dé onorá hoi faro, oinor thalor mazé háli. Toi híinoré ódode oinot furai di félaibolla ham yián goijjó dé né, nize bade zaiyaré kessú gorí nofaredde óile. Toi manúic inoré Mondu adde Busdongor mazé kessú manúic asé, manúic inoré zulum goríbolla Mok bagi barái diyé, Mok bagi bec ói giyé goi. Toi zulum to gorér, Mok bagiye zulum gorér. Onorá zaiyóre basai farór né? Nofarór. Nofaríba de yían agottún buzíyaré tuáñrattún ki gorá foittó? Demonstration ibá gorónor agottún manúic nái de óile thinnin diyaré manúic toiyar gorá foittó. Ar ijlas ibá gorónor baade joldittú joldi Arkanor mazé góliyóre de asé onoráttu Mok bagi terrorist loi mukabela gorá foittó. Toi yían nógoró, agottú dóñk diyó, onorá manúic híin hoçé fatá udda nái. Ijlas goijjó adde zar zar góror motte te zai gúnzor, cántir sáte, aramor sáte. Arkanor honó hóbor battil nolor, Arkanot ki ódde noódde híin hóbor nolor. Toi hóbor loó na, hóbor loi sailé buzí faribá. Arkanot kessú manúic asé de inoré Mok bagiye zikkáttu fare íkkáttu dóri loi zagói, foóñtottu fare dóri loi zagói, góttu faille dóri loi zargói. Kiyólla Mok bagittú fúrai fela foredde Ruáingga, Ruáinggar morotfuain nojuwan ókkol fúrai fela foredde. Toi onorár de dóitto loon nofar. Loot fadde inoré dóri loi zargói, onorá dóñk diyó Mok bagiré, ar de asé uttún Arkanot kessú manúic asé de faijja, decóitta udún túra gorí añárar mozlum zati asé de, dec sibi dóri táigge de, ítarar uore zulum cúru ói giyé. Te onorá basai no faribá zon, onoráttu hétto dóñk yían no diya foittó, di faródde óile diyóre tarfor din Arkanor zobinot wá foittó, yían no goró. Te ehón Mog bagiye zulum baráiyaré Mondu Addu Busidongor mazé farailla manúic ókkolóre zaiyaré zulum gorér goi, ikká gorér goi, ikká gorér goi, dóri loi zagói de manúic íba ehón abbar jan loiyaré firi aái no fare, manúic íbar hóbor no táke, manúic íba añzai féle, mari féle. Onorá iín gour fikir goijjó né? Tarfore Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army asé de báiyain iíne. Edde asé mane ki zulumor, edde asé giya Mog bagiye zulum gorédde Rohingyare dhábba íba sóoledde mokabela goríyaré Arkan Rohingya Salvation Army raite dine edde asé Mog bagille larái gorédde iín kiyólla gorá forer? Arkanor zobinot asé de manúic iínoré sefti hefazot, janor uore luksán no fán, héndilla hefazot goríbolla zeddúr kabar diya forer héddúr kabar der. ARSAr báiyain de. Onoráttu zaiyaré ARSAr sáti ókkolóre bol diya foittó ki no foittó? Onorá de ARSAre beci soport goijjó de, zindabad diyó de yían dahá giyé. Galottú zindabad diyaré, zubanottú zindabad diyaré, zodi górot zai gúm zaito ódde óile honó zindabad diya de no óile íba. Te héndilla óile onorá demonstration íba gorónor baade, toi Arkanot kessú mozlum zati Rohingya asé de ítarar uore zulum bari zargói, ar ARSAr uore dhábba fori zargói, ARSAttú dhábba hín sóoiltiyó duk ói zargói kiyólla. Mog bagi uikkáttun ikkáttun aití aití bóri zargói, beci ói zargói de hétolla. ARSAr uggúa tonzime hodún Mog bagille larái gorá forer onorá só. Hodún dhábba ókkol, hodún giya ókkol, sif ókkol, Mondu Busidongot zaiyaré foijjé só. Ekmatro Rohingyar uggúa hók tonzim ARSA jomat ibáye mukabela iínoré gorí ar de asé. Farok adde no farok, bonnor dat dóijje zehón eri no diyum buli hoi, muúntu tiyai larái gorédde íba ARSA no ni. Halla buli? Rohingya zatir hókolla azadilla buli loredde íba ARSA. Arkanor zobinot ze kessú manúic asé, itaráre basaibólla ham gorédde ARSA. Ar onorá Bangladecór kemor mazé ziín asó, iíno Arkanot zaiyaré tái faro fán, gúm zai faro fán, zar zar farat, zar zar górot, tar tar górot zai faro fán. Fottí ekzonottú zaga zobin, gór duar, zaga zobin, sompottí accíl de iínoré fofán ham gorí zadde íba ARSA no ni. Tóile onoráttun ARSAre sát diya, modot diya no foribó? Fúañti zaiyaré de asé bol diya no foribó, hímmot diya no foribó, larái gorá no foribó Mog bagi terrorist loi? Sai kiyólla táiggó? Hétolla añárar koume age age gal mariyaré de asé, ziyán zettór giya gorí no fare, héttór hángama age dahái féle. Te yar age motto de asé, RSO ye military loi larái goríbo buli hoiyaré de asé, ekkán gal maijjíl. 2018 falla. Toi hé bosór military hondilla gorí barái dil, Rohingyare zulum goríbolla. 2018 ne 19 or mazé RSO ye ekkán héndilla de asé, dhoóñr gal maronor zoriya military loi larái goríbo buli hoi. Toi military Arkanor mazé hondilla barái dil. Toi lekin RSO honó eçe no za larái goittó. Military hoi fare de ki Rohingya dóñk de de mozir ham no goré. Hín añárattú forbañi gorá no foré, héngori buzí faijjíl military. Yá yó Mog bagi yó buzí faijjé de ki añáráre dóñk diye de mozin, héddur hángama honó Rohingya gorí no faribó, no goríbo. Rohingyattu héddur hímmot nai, héngori ar de asé. Mog bagiré ulda de asé, onorá ki gorí diyo fanaiyé? Seton gorí diyo fanaiyé, zulum bec gorí fare fán. Zeén niki Mog bagiré úñciyari di onorá ijlas ibá goríyaré 12 macór 25 tarikká zibá ijlas goijjó ibát, Mog bagiré zendilla niki onorá úñciyari diyo, héndilla onoráttu yó de asé, toiyar ói táka foittó zaiyaré Arkanor zobinot zeén gal mara mozin héen ham gorí dhaháibolla. Toi yá manúic ín dahá kiyólla no zar? Ijlas goijjíla de manúic ínor abas ó nai, lossor ó nai, nizam manúic ín asé né nai né mori giyói né hóbor ó nai. Háli górot zaiyaré de asé, thaime thaime gúm zon, asólot didi nuás foron, bou fuain dekbal gorón, sóolon, eddúr niki ham? Arkanor zobinot zaiyaré onoráttun za bozza ARSA bona foribó, ARSA no bonodde óile ze honó torika loi zargín tar kucíc loi zaiyaré de asé, ódode Mog bagir mukabelar mazé tíyonnán zoruri. Mog bagir mukabelar mazé no tíyodde óile Mog bagir giya zibá asé, íba de asé, zeto zeto bori aiyér mumikká. Mog bagi beci beci barái di féler Mondu Busidongot, zulum bec gorí fare fán. Toi onorá ki sai táiba de né Arkanor zobinor mazé kessú manúic asé de ínoré zulum gorá diyóre sai táiba de né? Hon torika loi hondilla gorí gorí Mog bagiye zulum goijjé de ín onorá fúinno. Héttu yó zulúm háiyoré 60 házar manúic refuzi boniyaré Bangladecót foóñiccé gái de 2024ot. Onorá deikkó, taráttu muk zobani loiyó fúinno, hondilla gorí zulúm goijjé de híin. Toi zulúm híinor bodola loito Mog bagiré maitté onoráttu zahana foribó. Rohingya zati ókkol Bangladecór kemot asó de báiyain. Endilla kén ó báiyain, obos tuáñra endilla kén begairot boniyaré nizam mari táki zor goi, nizor koum hótom ói zar goi edde ottún. Aññí basi tákile óiye héngoi, ar zodi zargán, zar foran nan te baso dóile Bangladecór zobinot. Decór modde kessú manúic asé de, manúic ín fúrai zar goi. Ar fura zatir ekká de asé, hók asé de, yián ulussan ói zar goi, ziyán añárar decór meçi, zobin, ziyánor hoó Arkan, añárar dec. Yiáno fúañti fúañti zar goi de, onorá suke dekór. Ar ekkán nizam mari boi tákor de. Bangladecór kemor modde aró duwá tinnó party, RSO, ARA, Islami Mas hoó de, ítara yó miting híba gil honnóni. Te ettefak óiye buli hoiyaré koumoré zanai diyó, buzái diyó, koume buzí faijjé, zani faijjé, koume hotó kúci óiye fura hár zaga bozagattún. Munafeke uddá kolma fori musolman ói giyé goi. Ziíne bosór thiya ARSAre gail dil. Hítara uddán munafek ói gil goi de endilla manúic uddá de asé kolma fori ar motto musolman ói giyé goi, ei jela síbar modde. Toi yad asó onorá nizam mari táikko de mozin, híin de bála ham no. Onorá duniyar modde ekkán de asé beci ettefakiyot, ettefak, ettehad, kúci zahér goríyaré fura koumoré ettefak goijjó. Añára uddá dec bidecé así de beggúne ettefak ói ekkán kúci goijjílam, kúci acá goijjí de, e manúic ín Arkanor zobinot zai Mog bagir loi larái goródde óile incállah Mog bagi tái no faribó. Mog bagi Arkanottú neeli zaibó goi, yáto hótom ói zaibó goi. Cúkuriya, alhamdulillah, koumoré ettefak óibolla de asé ekkán hédayot diyé de yián, héngori duwa yó goijjí onorálla buli. Yáde duwa gorá uddá behar ói giyé fán lager. Onorá hoçé adde no digír onoráre añára. Onoráre añára de asé cópponottú dá no digír, hoçé giyó goi. Ejelas goijjé de manúic ín. Nizam kiyólla? Onorá nize baze zubanottú hoiyó Arkanor zobinot zaiyaré de asé, Mog bagi terrorist loiyaré zuddó jihad goríba buli hoiyó. Gallane hoiyaré át no laror, théng no laror, ham no gorór, ki óiye, ki maáni endilla kiyólla? Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk. Arkanor zobinor azadilla, hókolla, Mog bagir loi, terrorist loi loríbolla Allah ye beggúnore toufikor madda douk, himmot douk, jozba douk, gairot foida gorí douk, gairotoré foida gorí douk. Te hás gorí onorálla aijjó dua gorír, ARSAre gaa gaa lagai diyaré sai no táikko. ARSA hoó de íba uggúa tonzim, sirif Arkanor zobinor modde buke háñsuriyaré Ruáingar azadilla kélar de íba, Mog terrorist loi. Taráttu hodún báiyain cóhid ódde asé noní? Fottí dinot ekzon, duizon, sairzon, fañszon gorí cóhid ódde asé. Lekin uán Ruáingar fuain uggúa cóhid óile Mog bagi 20 zon moriyaré jahannamot zagói de. Tóile añárattún Ruáingga zatittún uggúa mujahid cóhid ódde óileyo, yián hoddúr honó dhoóñr hotá no, cóhid ódde íba de asé kúcir modde fori giyói. Íbare Allaye de asé cóhidor doroza dibou. Íbare Allaye kobul gorí félaiye cóhidi, cóhidi mora íba cahádotor lot faiyé. Te alhamdulillah hoó foribó de añárattún, ferecan óibar nái, beggúnottú endilla arzu tamanna gorá foribó Arkanor zobinor modde loo dibolla, kún dhalibolla, jihad goríbolla, maribolla, adde moribolla. Ar zone gorér héngori saáito onnan honódin de asé mani ki yián munaseb no, saáito onnan lagai di sa ducconor mukabelar modde uggúa dhaáiyoré lagai di, kéla tamoca, boóñl kéla saáfan baáttu sai táile noóibo. Bútore góliyaré saáiyo foribó, goráiyo foribó, ki ódde noódde iínoré buzáiyo foribó.